Bonjour tout le monde, donc راح نكملو le troisième cours de la physiopathologie digestive. C'est la physiopath de l'HTP ou l'hypertension portale. Donc hypertension portale واش معناها من le titre بعد نعرفوا déjà la définition. Donc hypertension, c'est-à-dire la tension ou la pression au niveau du système porte est élevée, c'est-à-dire la pression طلعت au niveau du système porte. Donc se définit par une élévation de la pression portale au-dessus de 15 mm mercure. إذا زادت la pression portale au niveau du système porte فوق 15 mm mercure, c'est une HTP. d'accord. كاين اخرين قالك نديرو une définition qui est mieux. d'accord. قالك واش هي؟ قالك c'est une élévation de la différence de pression entre le territoire porte et le territoire cave au-dessus de 5 mm mercure. C'est-à-dire la différence entre la pression flavin porte ou la pression flavin cave تولي supérieure à 5 mm mercure. d'accord. donc كاينه جماعه قالت لك c'est une élévation de la pression portale فوق 15 mm mercure, وكاينه جماعه قالت لك la différence entre le territoire porte le territoire cave تولي فوق 5 ملم مركور. هنا لازم نفتحو قوس ولازم نعرفو باللي لا بريسيون au niveau du territoire porte في لا فيزيولوجي راهي supérieure à la pression au niveau de le territoire cave. d'accord. يعني في لا فيزيولوجي déjà il y a une différence بين la veine porte la veine cave هي اللي تخلي لو سون يروح من la veine porte vers يروح لو فوا من لو فوا يروح للفين كاف. d'accord. كما على بالنا في لي لوا دو بريسيون سيتادير يروح من الاعلى من الاعلى نقولوا من الاعلى من لو بلو vers le moins. d'accord. mais cette différence de pression jamais تفوت 5 mm mercure. إذا فات 5 mm mercure c'est une HTP. donc l'HTP est dite globale en cas d'augmentation de la pression dans tout le système porte, c'est-à-dire les 20 كامل تاع le système porte زادت فيهم la pression نقولوا c'est une HTP globale. mais si cette augmentation de la pression تقتصر فقط على donc un seul tronc veineux واحد برك من les veines هذوك. d'accord. c'est une HTP segmentaire. d'accord. donc on a deux types de l'HTP, HTP global, HTP segmentaire. donc نفوتو le rappel anatomique. donc le rappel anatomique, donc le système porte من واش يتكون. donc on a trois principaux troncs veineux عندنا. donc هنا c'est la veine splénique جايه من الرات. d'accord. la veine splénique تتلقى مع la veine mésentérique inférieure. d'accord. pour former le tronc splénomésoraïque. d'accord. le TSM من واش يتكون من la veine splénique avec la veine mésentérique inférieure pour former le tronc splénomésoraïque. ce tronc splénomésoraïque يتلقى مع واش؟ يتلقى مع مع la veine mésentérique supérieure. donc يتلقاو هنا pour former la veine porte. la veine porte تدخل le foie après يخرج من هنا par les veines sussipatiques. les veines sussipatiques يصبوا في la veine cave inférieure. d'accord. donc c'est ça la vascularisation veineuse le foie. donc la pression dans le tronc porte varie de 7 à 12 mm mercure. la pression au niveau du système porte راهي entre 7 et 12. d'accord. mais قلنا كي تفوت فوق 15 mm mercure c'est une HTP. كاين مصادر اخرى تقول باللي كي تفوت 12 mm mercure c'est une HTP. donc c'est un système de basse pression qui met toute la circulation veineuse. donc c'est de basse pression au contraire de la vascularisation artérielle les rails de haute pression. donc ayant pour rôle d'amener aux cellules hépatiques les nutriments absorbés à l'étage intestinal. c'est-à-dire les veines هذو منين جايين راهم جايين من veine mésentérique supérieure, veine mésentérique inférieure,
راهم يجيبوا لي نوتريمون من l'intestin, d'accord, يجيبوا لي نوتريمون من l'intestin يديهم le foie, d'accord, bien sûr pour la nutrition des cellules hépatiques. Le gradient physiologique de pression est de 1 à 4 mm de mercure. هذا هي le gradient ولا la différence اللي كنت حكيت لكم عليها entre la veine porte و la veine cave الفوق. راهي كاينه une différence de 1 à 4 mm de mercure. هذه في la physiologie. قلنا لما تفوت هذه la différence, لما تفوت 5 mm de mercure نقولوا c'est une hypertension portable, d'accord. باسكو هنا قلت لكم هنا راهي تكون اعلى من هنا, سي بور سا لو سون يقدر يروح من هنا وين كاين البريسيون طالعه ويروح فير البريسيون وين راهي هابطه, داكور. واش قال لك انديسبونسابل على ترافيرسي دو فوا بار لو سون, باش يقدر لو سون يفوت من هنا لهنا. نكملو. دونك لا فيزيوباث, donc la physiopathe de l'HTP, donc le mécanisme تاعها c'est quoi. Donc l'HTP est responsable de la majorité des décès chez les patients atteints d'une cirrhose. Je fais oublier la cirrhose. C'est la principale cause de l'hypertension portale. C'est la principale cause. Donc, est la conséquence d'une augmentation des résistances vasculaires intra-hépatiques et du débit sanguin splanchnique. C'est-à-dire, l'HTP est dû à deux mécanismes. 1. Augmentation des résistances vasculaires intra-hépatiques. Les vaisseaux, les rames en intra-hépatique, زادت la résistance فيهم, donc الفان ما تقدرش تبعث لو سون تاعها, donc صارت une hypertension portale. ولا عندنا une augmentation du débit sanguin splanchnique, c'est-à-dire le sang déjà, le débit sanguin اللي يجي في الفان porte qui est augmenté, d'accord. donc عندنا deux mécanismes. نبداو بالميكانيزم الاولى, قلنا c'est l'augmentation des résistances vasculaires intra-hépatiques causée par deux facteurs. Le premier facteur c'est le facteur mécanique ou la structuraux, donc la distorsion et la réduction de la microcirculation hépatique par la fibrose. Par exemple le foie تاعنا فيه une cirrhose, فيه une fibrose maximale. الفيبروز هذيك معناها le foie تاعنا les hépatocytes راح ينقص le nombre تاعهم, و le nombre هذوك لي زيباتوسيت اللي راحوا ما راحش يبقى ان فيد, داكور, لازم يترومبلاساو بار ان تيسو فيبرو, داكور, دي فيبر دو كولاجين, دي بيبتيدوغليكان ايتترا, راح يعبيو هذيك البلاصه. سيت فيبروز دونك راح تنقص لنا من, داكور, من باسكو كي يروحوا لي سيلول راح يروحوا معهم لي بتي فيسو اللي كانوا معاهم, داكور, حيولوا رومبلاسي بار لا فيبروز. دونك لا ميكرو سيركيلاسيون هيباتيك نقصت, qui engaine les vaisseaux associés à la compression des veines portes ou hépatiques par les nodules de régénération. Les nodules de régénération هادو نلقاوهم في لا فيبروز, داكور, نلقاوهم في لا فيبروز وفي لا سيروز, نلقاو دي نودول نسميوهم لي نودول دو ريجينيراسيون. نلقاو هكذا دي بتي نودول هادو واش يديروا, ميم لي فيسو هادوك اللي بقاو واش يديروا لهم اون كومبريسيون, داكور, يديروا لهم اون كومبريسيون سكي اوغمونت لا ريزيستانس فاسكولير انترا-هيباتيك, داكور. قلنا هاد لي نوديل لي كومبريمي وزيد لها لا فيبروز, donc qui sont à l'origine d'une diminution du lit vasculaire et augmentation de la résistance vasculaire intra-hépatique. donc le sang اللي راح يولي سيركولي في لو فوا نقص par diminution des vaisseaux, قلت لكم اللي راهم ترومبلاساو بلا فيبروز, وزيد لها augmentation de la résistance par compression des nodules de régénération هادو لي كومبريمي و لي فيسو. هذا c'est le facteur mécanique ou la structure, d'accord. Le deuxième facteur, c'est le facteur hémodynamique. L'augmentation de la synthèse d'endothéline, qui est un vasoconstricteur, donc vasoconstricteur les résistances, ainsi que la diminution de la production de monoxyde d'azote, c'est un vasodilatateur. Le NO, le monoxyde d'azote, c'est un vasodilatateur. Mais la diminution TAO, donc, un déséquilibre donc, entre la vasoconstriction et la vasodilatation, d'accord, contribuant à l'augmentation de la résistance vasculaire. Donc, les deux causes, les deux facteurs, ce sont
دونك دي فاكتور نشوفوهم بوكو بليس في لا سيروز. داكور كي تكون عندنا اون سيروز راح نلقاو الفاكتور ميكانيك هذا، سيتادير لا ريدكسيون دي سيلول، رومبلاسمون بار لا فيبروز، لي نوديل دو ريجينيراسيون، ونلقاو اوسي l'augmentation de la synthèse d'endothéline qui est un vasoconstricteur, la diminution de la vasodilatateur qui est le NO, le monoxyde d'azote, qui donne une augmentation des résistances. Donc c'est ça le premier mécanisme, c'est l'augmentation des résistances, donne un HTP. Le deuxième mécanisme, c'est l'augmentation du débit spontané. C'est très simple. Donc l'HTP est caractérisé par une hyperkinésie circulatoire, c'est-à-dire la harakia زادت dans la circulation du sang, d'accord, au niveau portal, associé à une vasodilatation artérielle splanchnique et systémique. C'est-à-dire ça a une vasodilatation au niveau splanchnique, splanchnique هو اللي يجيب vers le transport, ou même une vasodilatation systémique كيما حنا على بالنا لما ينقص لا ريزيستونس راح يزيد لو ديبي. داكور هذه قريناها في لا فيزيولوجي كاردياك، لما تنقص لما تصرا اون ديلاتاسيون راح يزيد لو ديبي. داكور اون بارتي لي ا اون برودكسيون اكسيسيف دو ان او، تسمى الميكانيزم الاولى قلنا لو ان او ينقص، مي الميكانيزم الثاني عندنا اون هيبر برودكسيون تاع لو مونو اوكسيد دازوت اللي قلنا عليه فازوديلاتاتور. سيتادير هذا الان او كي يزيد راح يدير لنا فازوديلاتاسيون، كي دار فازوديلاتاسيون سبلونكنيك و سيستيميك زاد لو ديبي au niveau portal. Le deuxième cause, c'est une augmentation de l'index cardiaque, c'est le débit cardiaque, c'est la fréquence cardiaque, et une diminution des résistances vasculaires systémiques, non seulement les résistances par une telle ou telle cause, d'accord, mais surtout la production excessive du NO, d'accord. Les résistances, donc il le débit. Le débit, c'est une hypertension portale parce que la pression qui est mal c'est le débit fois les résistances. Soit il le débit, il la pression, soit il de la résistance, il la pression. Le premier mécanisme c'est l'augmentation des résistances. Le deuxième mécanisme c'est l'augmentation du débit. Il y a la physiopathe de l'HTP. Donc كيفاش نقيسوا la pression. Donc le titre هذا كيفاش نقيسوا la pression au niveau du système porte باش نقولوا باللي راهي augmenter la pression ولا ماهيش augmenter. d'accord لازم نقيسوا la pression au niveau du système porte. Donc عندنا des méthodes directes وعندنا des méthodes indirectes. Les méthodes directes, lors d'une intervention chirurgicale par cathétérisme de la veine porte à travers de la veine iliaque. هنا نديرو une intervention chirurgicale, par exemple le patient تاعنا par exemple راح نديرو له une transplantation hépatique، راح نبدلو له le foie تاعو باسكو دارنا une cirrhose qui est très grave. راح نبدلو له le foie، نديرو intervention chirurgicale، نحلو l'abdomen تاعو. داكور نديرو un cathétérisme، نفوتوه بار لا فين إليال تاع لي ليون. داكور نفوتوه في لا فين إليال فين ميزونتيريك، ابري توصل للفان بورت، نوصلو الكاتيتيريزم تاعنا في لا فان بورت، يقدر يقيس لنا لا بريسيون. داكور يقدر يقيس لنا لا بريسيون au niveau de la veine porte، ونشوفو البريسيون قداش ونقولو اسكو عندنا اتش تي بي ولا. دوزيام ميثود ديريكت سي لو كاتيتر ترانسباريتال ترانسجوبيلار. داكور لكن عندنا اون اسيت ولا عندنا ان تروبل دو ليموستاز، باسكو اذا عندنا اون اسيت سيتادير الباسيون عنده في كرشو الماء، داكور اسيت، ولا عنده ان تروبل دو ليموستاز سيتادير كون ندير له اون انترفونسيون شيروجيكال يقدر الباسيون تاعي يدير له اون هيموراجي. داكور دونك سي بور سا في لي دو كا هادو l'intervention chirurgicale elle est contre-indiquée. d'accord ممنوع دير اون انترفونسيون شيروجيكال باسيون على الابدومين تاعو الباسيون عنده اون اسيت ولا عنده ان تروبل دو ليموستاز. دونك واش ندير انا؟ ما نديرش ان كاتيتيريزم لور دو انترفونسيون، مي نديرو ترانسباريتال ترانسجوبيلار، نفوت ان كاتيتر بار لا فين جوبيلار، نهبطها جوسكو فوا، نزيد ندخلها نهبطها فير الفين بورت، ونقدر نقيس. داكور نقيس لا بريسيون دونك سوا سوسيباتيك، نقدر نعرف لا ديفيرونس دو بريسيون اونتر لا فين كاف لا فين بورت، ونشوف اسكو سي اون اتش تي بي ولا. دونك هادو سو سون لي دو méthode directe pour mesurer de la pression. On a deux autres méthodes. Donc pour mesurer la pression, ce sont des méthodes indirectes. La première c'est la mesure de la pression des varices œsophagiennes
hyper endoscopique parce que l'HTP les conséquences تاعها كاين ولا les complications تاعها كاين la formation des varices œsophagiennes اللي حكينا عليهم في لو كور اللي فات داكور في لو كور تاع لي زيموراجي ديجيستيف لما نديرو حنا لوندوسكوبي نقدروا نقيسو لا بريسيون دي varices œsophagiennes d'accord donc je قال لك انا c'est une technique délicate dangereuse d'accord pour le patient donc ما ينصحوش بها داكور بقات لنا la dernière méthode c'est la mesure de la pression succipatique par voie transjugulaire ou fémorale sous contrôle radiologique et c'est la méthode de référence c'est-à-dire الميثود المخيرة اللي يستعملوها هي هذه c'est la mesure de la pression succipatique par voie transjugulaire يفوتوا un cathéter en transjugulaire يهبطوه vers les veines succipatiques ويقيسوا la pression ثم d'accord qui permet de mesurer le gradient de pression هنا تعطيني le gradient هنا تعطيني الفرق d'accord تعطيني الفرق بين بين البريسيون اللي يدخل بها لو سون لو فوا والبريسيون اللي يخرج منها من لو فوا داكور تعطيني الفرق هذاك اللي قلنا عليه لازم ما يفوتش 5 ملم ميركور اللي نقولوا حنا لو جي بي اش لو غراديون دو بريسيون هيباتيك لازم ما يفوتش 5 ملم ميركور اذا فات لو 5 ملم ميركور بار سيت ميزور نقولوا سي اون اش تي بي نفوتوا لي كونسيكونس دو الاش تي بي دونك سيت هيبرتونسيون بورتال واش تقدر تمدلي دونك تمدلي اون سبلينوميغالي pourquoi une splinomégalie donc imagine معايا هنا كاين un obstacle ici donc la pression ولا عندنا une sérose la pression au niveau portal راح تزيد donc le vein porte راح يديلاطا après ما يديلاطا à un moment donné راح يرجع على اللي وراه d'accord les veines mésentériques supérieure et inférieure et même la veine splénique d'accord le sang يرجع هنا vers la veine splénique يقدر يدير لي une splinomégalie c'est-à-dire الفوليوم تاع العرات راح يزيد داكور وحنا على بالنا بلي العرات وكيما حنا على بالنا بلي العرات راح دونك سي ان اورغان ليمفويد فيها لي لوكوسيت فيها لي ترومبوسيت ولا لي بلاكيت دونك لو سون كي ستاغنا ثما au niveau de العرات راح دير لا ديغراداسيون دي بلاكيت باسكو ديجا في لا فيزيولوجي لي بلاكيت يديغرادا au niveau splénique وتخيل انت معايا لو سون ما يقدرش يفوت فير لو فوا دونك يبقى ثما او نيفو دو لارات راح دير لنا اون ديستريكسيون اكسيسيف دي سورتو دي بلاكيت دي لوكوسيت ايتترا سكي نو دون واش يعطينا كوم كونسيكونس يعطينا دونك اون ترومبوبيني c'est-à-dire la diminution du taux de plaquettes dans le sang ينقص لو taux de plaquettes dans le sang يعطينا rarement une anémie et de leucopénie parce que les cellules كامل راح يبقاو ثما au niveau de la rate دير لهم une dégradation leucopénie diminution des cellules blancs et l'anémie donc cellules rouges aussi se sont dégradées au niveau de la rate ce qui donne une anémie alors cet mécanisme appelle l'hypersplénisme d'accord l'hypersplénisme c'est-à-dire الخدمة تاع la rate راهي excessif راهي فوق العادة aussi une autre conséquence de cette hypertension portale donc le corps تاعنا مش راح يبقى هكذا كي دونك ما يدير والو دونك لازم يرياجي واش يدير une autre conséquence c'est les dérivations porto-caf d'accord يحاول يدير دي dérivation يحاول يفوت هذاك لو سون اون اكسي au niveau portal يحاول يدير دي dérivation ويفوتو par des dérivations porto-caf c'est-à-dire يفوت لو سون اللي راه في الفان بورت اللي راه في الفان بورت يحاول يوصلو directement vers le vein cave ou éviter il faut tout vers le foie parce que qu'il y a un obstacle donc résulte de l'augmentation de débit splanchnique qui entraîne la formation donc d'anastomose entre le système porte de haute pression et le système cave supérieur et inférieur se développe en 4 directions donc le système porte هذا اللي ولا de haute pression parce que راهو عنده بزاف لو سون داكور عنده بزاف لو سون يولي de haute pression يحاول يبعث هذاك لو سون الزايد اللي عنده vers le vein cave soit supérieur soit inférieur par 4 directions donc la première direction donc هادو لازم تحفظوهم d'accord c'est à retenir ويجيو في les questions donc la première région c'est la région supérieure donc واش يدير
لا ريجون سوبيريور هنا سي نيميرو 3. سي نيميرو 3. شوفوا في لو شيما باش تحفظوهم ويجيكم تري فاسيل. دونك عندك هنا ال 20 بورت. ال 20 بورت عند فيه اون هيبر، دونك عنده اون هيبرتونسيون بورتال. حيحاول يبعث لو سون هذاك هكا فير لو وين يبعثو يدير اون انستومونس بورتو سيستيميك. كي نقولو سيستيميك هذا ال 20 كاف فيا لا 20 كاف فيا لا 20 كورونيل ستوماشيك، داكور، ولا لا 20 ولا لا 20 غاستريك غوش، يسميوها لا 20 غاستريك غوش. يحاول يبعثو يسير بوي لو ريزو هذا اللي هنا فينو بيري اوزوفاجيان، باسكو هنا ليستوما لوزوفاج يحاول يطلع منها فير ليستوما، من بعد فير لوزوفاج، من بعد يديها فير لا 20 ازيغوس، من بعد لا 20 غاف سوبيريور، داكور. سي سا لا ريجيون سوبيريور اللي يدير لها دونك لاناستوموس بورتو كاف، يديها فير ليستوما بيري اوزوفاجيان، بيري اوزوفاجيان لا 20 ازيغوس، لا 20 ازيغوس تصب في لا 20 كاف سوبيريور. لا ريجون انفيريور ديجا سموها انفيريور، دونك حيدير اونتر لا 20 بورت اي لا 20 كاف انفيريور، سي لا 20 كاف انفيريور ماشي سوبيريور كيما الاولى. واش يدير؟ دونك يدير اون اناستوموس فيا لا 20 ميزونتيريك انفيريور، داكور. كيما قلنا قبيل في لو رابيل تاع لا فاسكولاريزاسيون، قلنا هنا زدت لاشتي، هنا عندنا اون هيبرتونسيون بورتال، لو سون هذاك يحاول يهبط من هنا في لي فان في لي فان ميزونتيريك انفيريور. لي فان ميزونتيريك انفيريور يديو لي فان ايمورويدير لتحت خلاص في الريكتوم في لانوس. هادو لي فان ايمورويدير انترن اكسترن، دونك وين يديو فير لا 20 كاف انفيريور. دونك وحلينا المشكل هذا بيان سور مؤقتا. بيان سور عندنا لا تروازيام دونك ريجيون، سي لا ريجيون انتيريور، سموها انتيريور. دونك تخيلوا سي لا باروا ابدومينال، داكور، سي لا باروا ابدومينال، لي فان امبيليكال، لا ريجيون بيري امبيليكال، داكور. هذه سهله. دونك بقات لنا ريجيون بوستيريور، سي لا فين سبلينيك فير لا فين رينال غوش، يروح من هنا. عندنا اون هيبرتونسيون ايسي بورتال، تديها فير لا رات تحاول دير اون سيركوي تديها في لي ران، داكور، لي فان رينال يسبوا في ال 20 كاف انفيريور، يديها لو كور، داكور. هادو سو سون دونك دي ميكانيزم باش يلقى حل، يدير اون لو كور تاعنا يدير دي ديريفاسيون، داكور.